agus bhuair géad fáilte chláinchaigh plán hí nach dúil balbeg ba meáchan leis an seoir cuiomhaní chaill agus an blagadóir orsalíní háis faoin na daoine is smú sna meáin hóisiúilta tá gimmart tionachar an dain mór ba sé spéisiúil. A chuir dús, éiste gile seo. Tá éon chloch déag meáchan cáilte eatarthu ag beirt Deirfiúracha as Conamara ó thug siad faoin bliain Weight Watchers os cin bliain go leabhain. Nis mar a chluise sib ní séisce agus rinne ré bhealach foláin, tá sin táhachtach, a mai siad an anna leannach leis fe a síl. Róisín agus Fiona ní choirín bhuair 100 míle fáitiúh agus camará cóháirteachas ó chríileh. Tá sé brehar brásláin túil bailíorí. Róisín, inis chum bliain sláineo trothúil go má bheirt tú meáchan na chaile. Cad a hála agus céim fá? Well, bhí má muid de seachtain na rihre le de le carlam. Agus chonig me coppa picture na dhé agus tar man amhain. No, níor haine... Ghoil siad ar do ghoil? Ghoil, níor mas las leis chuid anuas. Níor chléid me gur an éis meach chuir sa sósam. Ok. So. Mu de breanhfuid a picturenis. Agus hiic tú go amachchan ní sin gur meáchan ort? Níor hiig. Ach, sin na dans me siar a díist na dí me bheanir na héadí bhí am an tam seanara, bhí siad bag nach ráid an sáid tá man is. So, Lete. Agus ní tusa bhád tíhíria, bhí tusa ag an am freisin, bhí tusa tosaí is nach rá le tosaí. Ní deire fóbhar gábhíle sa cúteach. Hiig me héin gur meáchan le cáileam bhí me Harbh trom. Hosa me go ag gym, hosa me giche. Cén meáchan a bhí tusa ar dús? Bhí me siad chloch go le. Siad chloch go le? Wow. Bhí me Harbh trom. Cén mé chloch a bhí atar dús freisin? Chéad a chlochtaíag. Chéad a chlochtaíag. Agus céir a sprág chu thosa Fiona? Bhí me siríomh trom mar gasúir fás suas bhí meáchan na gúnaíarm. Bhí me dahí ar sin. Agus na bhí me sa goláiste bhfuilte me agus ghoilte orm nar a bhíoch me a go amach le mo go card agus ní bhaine caihan na héad bhí me gearcha, bhaine gúnaí clúdú suas. Níor mór an muínam a líomh, ní bhaine riomh a ggéirbh sa bictor, agus dá meiste bictor mo chuig an bháin, níor me gur aon fórteile gom bheile feiceil sa bictor. Ná rud tá spéisiú fúta ar thosa tusa i ggéar meáchan na cháile le tain gan éon chróir dearmuid. Ach bhí sé sin contúirteach nach rá? Bhí. Bhí me dhéanana ar bhealach an bhí chláinsúil, níor me giche mór an, níor an fuinne bham, níor me sásta anm héin fós. Cé ghacha me gur me cáile meáchan, níor me héine eiceil sa scohan ar me breanú sa scohan. Níor me giche aon rud bhí me gearra iche, tíle go basically, níor So mór an. bhí sé sin ar siúil ar fe Séhí. agus thosa tusa an Weight Watchers. So ina sem céir an choras go siimplí cén choras ag Weight Watchers agus cé a chasú dhéanana le na leannacht? So go tuisteach agus má sé dú. And then tíir sé dit pointí le an lei agus an sin glinte a go na weekly points. So catú clí le pointí áid. Túann siad pointí áid go chuala cinál bethe nach cha? And then so tucht do pointí agus isí sin an lei, and then déir siad leat be ganín aclaíocht díana go má céanna, and then díanana siad cinnte freisin go tú héine gacht a go mána tain. So tá sí leabhar up the eat book, the smile book and the move book. So it's sí cín sin nach í tú go amach na cháile go sláintúil. So cé ná a smúhí arú I bhar síl gapanse? A bhí mu duche. So Cé méón a bhíin. Tás mu leis mí ar dús? Céir bhí mí leis mí a bhí se bigiche rihi sin? Bhí bhíoch mu giche go sláintúil, but níor mu blean cevéad ó bhíoch mu duche. Education so chaachta brein an portions a bheit chad. And then so bhí an plátar á bhór. Bhíoch mu gáil thar fód leis an méidfach mu giche. Mu de leog. Bhíoch máma chu an neidir ar a plát is níor taíoch. So cin an nósatá an. So bhíoch si begéine mar beidir cinál bethe freisin meú? De seachtainna bin go leor sa tééis seachtain aibú beidir go mochtta gur takeaway inú pizzas is choirt education nach tú nána bhil ar fód le dí go mai cin tú nána sin fós a bhd
ach gan bhe a ní gúna. So bhí sé sin an áhain. Agus a míoch sibse I giche go leor droch bheitdír muid takeaways is rudaí. Bhí me mo chunig was am lech lia, bhí me altscoil hosan agus ní bhaine riamh a cócracht am hain ag ceannacht amach nó ceantasteach really. Bhí me ní sin mór an a rinn lei ní sin é bhricfasta rud tá ó an bhíláú. Dí sin malón agus bfach sé sin sáláúach sin sa tróún tréisicht éis an altscoil. Dí lu deala tróúna is measannach be. ó bhfuil rialán le Weight Watchers ná féidir mór an ihe hééis amáid níl. Rud is fear béche. I daibregam sanna a gúnaí bheith duna rud a cínt. Gan bheith síthart, mar an tú síthart sin le gar rud a cínt ihe. So goleg a gym, goil mach ar siúlóid, casa le cordse, goleg a cinema mar treat not bheith giche mar treat. So bhí chu táhachtach is bhí se go neir se be seo le chéile, go neach se be an eistú se le chéile. Ru sé sin táhachtach chuipse? Bhí. Well, na has me sé dús ví sam gur Fiona níor si giche lá tú choibe. Is bhain héin na has me se sin bhain giche cid bhí weim agus a dhéanana agus láú. Is sin ví sam hééis písa gomach si am agus go dú sí le dhéanana. So bhí sé sin freisin an. And then Bhí go leor takeíocht an go mai céan bhín leintíán níl mu sé garla gym. So tarne Fiona léman an sin déach sí sin mu se haint lé Tá sé sin táhacht bhfuil go dá sin. Agus ó thug se bhád réon sin a sinna eiceil agus an ahrú eiceil óna héin. Well has dica a scála fu gon se cholle heachtain agus siofan tú ó hén máte, but beidir hééis coppla mí dail me go dédig gur si fatar a bhram agus bégan am mór op lu áú an tám se náir le na héad lu cat. Chuine se sinna bhaimmarí. Bhí se go mai bhealach ní sam mar sin bhaince deachar ar a bóca si fánacht de sáid sin inis agus goile ina sem ó híh céimar chéime bhí an agus bhí sin deachar an fáid sin na chuineáil agus clíiles. Sin rud is meas a tháinig chuine leog. Se deachar clíile rud nach bhfuil. Ce chu ar chlíise leis an diet sin? Well, fiarmsa just chuisteach ag a griniú agus just bhíon chuineáil trecha a gcuí sin. Gur chuide sé sin go mór, because natá a go leirt bheith nátcín, tá sam héananig mátá me nátcínt go máin ach agus mar bhfuil a go se go bháin uair na seachtainna tásad tá tú go le clí leis tá tú geir bheith mothú go má ar a scála, mar fáin tú bhín tú chusás na récinst tú go le scála go tíos, gus mar sin bet tú an bhá rinne seachtainna. It was just a chuigáil seachtain in dhé seachtain agus gan bheith cuiinú tá me geir bhain seo ag an séhí, just cuiinú tá me geir bheith síos beidir pont go léad teachtain seo nó rá font teachtain seo gan rudí begair a gcuí sin an áit bheith cuiinú tá me geir bheith ansáid tá me geir bheith inis tíireach agus ní So bhúid siad sásta inis le péin ó binne é a bhúid si banán gaman siad clíile seo an síl? Yeah, mar ní diet é is slí bethetáis. So Slí maireachtála maireachtála, yeah. Bhúid sé deachar bhfuil an aclíocht cho táhachtach céanna glacham leis is atá an bheitthe? Ó tá, yeah. Téan mu ag a gym 6 lá na seachtainna. 6 lá? Yeah. Waidan. So mai si banana sinna chuineáil suas mas tú? Well, bé chuig lá cheappain, yeah. Agus tá dochas an táhachtach go má, agus bheith dochasach. Agus dingháilta, bhil cóirtachas libh agus mar ocalscar cén chuirleach agaí go dhaoine eile. Tá beidir mí hástan a péin agus na ghfuil drugal ar beidir rud cí díana faoi. Cad a dhéarach sib? Bhí mu ar fád an. Just in chéad chéim a hóigáil agus clí leis. Ná mar cheapanú nach chuil se gaibú éis coppla seachtain just míógós fice tú héin an difrachtta ní just an chuí bhreanins túach i dtíonn chomá, so just clí leis agus fice tú. Éanta bhfuil sin cuairle anhá Fiona sé gur mí maithagaí agus cáirteachas a ríist. Nis tu muid brise bag ach fanna linn, mar ba burtháin óga eile istilinn, agus tá bhirt acu gobars na meáin idir seo agus blagadóir agus tá siad iste chun choragus cúta bhíonna faoine daine is smú ar na meáin hóisiilta tá gimmart tionachar ar an síl mór bigí fada.
This has been an absolute baptism of fire. You know, yesterday when we were fighting that wind and it felt like the boat was going backwards and not forwards. And we were all rowing as hard as we could.